Nyoe agak. Oh, nyoe agak. Ada gogo di krek ho. Maju ya. Krek lulu silap ya. Oh, dia beri gogo di krek. Pak tuan. Jabatan. Ni kawé dia. Ni kawé dia. Kawé dia. Nyan hai bubur mangat that malam nyoe. Pagi neumuda pulo nyang membersihkan masjid. Malam ni makan bubur ya. Nyoe ureueng kato ngon ureueng manyak, nyoe ureueng kabere. Orang tua, orang tua. Sesepuh pulo. Keu kupeugah ureueng bèk peumiet. Tang kupeugah ureueng nyang ka nyoe mandum, nyoe tang phon. Oh, mangat. Ipeue bubur. Ayam penyet pakai mano? Pineungi. Piu, piu, piu. Kembali lagi. Bubur. Pisang di kubur. Pisang di kubur. Pisang di kubur. Dia pineungi nak berjemaah. Ayam pakai mana? Dia cok sini. Mana? Bubur, bubur. Rumah, rumah, rumah. Nanti, apa nanti lah. Tameh, tameh. Tameh lagu. Bèk ulu, bèk muung lah. Bèk ulak tu. Bèk ulak. Opah jeuet kamé tu. Jadi nyan, tiep-tiep dah peugah kan? Nyang tu meunan. Lemak lah. Karena beuh je tu. Berkat.